The baby cries. Bebek ağlar. Bu fiilin aslı cry demek. Şöyle yazılıyor. Cry, ağlamak. Bebek ağlar diyor. She looks at it. Buradaki she annesi olabilir, ablası olabilir ama bir kız. Ona bakar. Look bakmak. Look at. Bir şeye doğru bakmak. Kız ona bakar. She talks to it. Onunla konuşur. Talk konuşmak. The baby bebek cries yine ağlar. Some more biraz daha. Some biraz more daha. Bebek biraz daha ağlar. She picks it up. Pick up almak demek. Purse dersinde de vardı ya, almak, çantayı alıyorlar böyle. Kız, kadın neyse bebeği alıyor, eline alıyor. She holds it. Hold tutmak. O onu tutuyor, bebeği tutuyor. She pats the baby on the back. Pat, yani böyle kedileri severken böyle kafasına pat pat böyle vururuz ya, böyle köpekleri severken falan, öyle okşamak, sevmek. To pat diye yazayım ki hani fiil olarak gözüksün. Görsellerde ne çıkıyor mesela? Ha, böyle pat pat yapıyoruz omzuna ya da kafasına falan böyle. Okşamak, sevmek. Bebeği okşar ama nasıl? Sırtını. On the back. Sırtını okşar bebeğin. Sırtına vurur böyle ufaktan. Back sırt, arka, geri anlamları var. The baby burps. Bebek gaz kaçırır. Burp, geğirmek demek. Böyle. Böyle. Sonra she puts the baby down. Sonra bebeği yere bırakır. Down aşağı falan demek aslında. Put da koymak demek. Bebeği aşağı koyar, tekrardan yere bırakır. She looks at it. Ona bakar. Bebeğe bakar. Buradaki it bebek için kullanılmış. It bebek için kullanılabiliyor. Yani he, she denmese de olur. Kız ya da erkek zaten bebek hakkında burada bir bilgi verilmemiş. Ona it demiş. O kız, kadın neyse bebeğe bakar. The baby looks at her. Bebek de ona bakar. Bu sefer özne bebek burada. Bebek bakar ona, kadına. It smiles. Burada yine it derken bebeği kastediyor. O gülümser. Smile gülümsemek demek. O gülümser. Kime gülümser? Ona. Kıza, kadına gülümser. Burada ona yani ea gibi bir görev görüyor buradaki et.